السلام عليكم خوتي معكم جمال تشيك. Je me présente, première année dans la filière d'économie spatiale et gouvernance des territoires. Dans le cadre de votre formation, vous aurez certainement un examen en microéconomie en S2, comme vous l'aviez déjà eu en S1 pour le consommateur. Maintenant en S2, vous aurez un examen en microéconomie concernant le producteur, le comportement du producteur dans la microéconomie. دونك بالنسبه للاخوان باش ندوي بالدارجه، بالنسبه للاخوان اللي دابا في اس 2 ربما عندهم فكره شويه فلو على سكو سي الكونسوماتور الكومبورتمون ديال الكونسوماتور وكذا، غنحاولوا نديروا اون بيتيت ريفيزيون من الكونسوماتور قبل ما ندوزو للبرودكتور ونشوفوا لا لوجيك ديال البرودكتور. مي بيان افون نحاولوا نرجعوا سكو سي لا ميكرو ايكونومي. اشنا نقصدوا بلا ميكرو ايكونومي؟ La microéconomie, c'est une science qui étudie les comportements des deux agents économiques, à savoir le consommateur et le producteur. Donc, c'est la microéconomie. وهاد la microéconomie في هاد l'étude ديال consommateur et producteur تعتمد على واحد le concept de base اللي كاين ce qu'on appelle le paradoxe économique اللي كاين في la macroéconomie en général واللي تيمس كاع les agents économiques, que ça soit consommateur, producteur, que ça soit l'État, que ce soit le reste du monde, que ce soit les ménages, quel que soit cet agent économique, هذا le concept le touche. أشنو هو هذا le concept؟ هو le concept de la rationalité. Concept de rationalité. La rationalité هو la résolution ديال paradoxe économique. اشنا هو البارادوكس ايكونوميك اللي عندنا دي ressources في l'économie, l'étude économique. عندنا des ressources qui sont limitées, c'est-à-dire rares. وعندنا des besoins qui sont illimités et c'est-à-dire infinis. Les ressources rares يعني les ressources اللي عندنا في الطبيعة محدودين، عندنا des ressources محدودين في الكم، ولكن لي بيزوان ديالنا الحاجيات اليوميه ديالنا الحاجيات ديال ديما ما تتوقفش، غدا وتتطور عبر التاريخ، وديما فاش تلبيو واحد الحاجه تزاد عندنا بيزوان واحد الحاجه اخرى. دونك هذا لو كونسيبت ديال البيزوان ديما حاضر. اشنو تنعنيو بان بيزوان؟ ان بيزوان سي ان سونتيمون دو مونك، ان سونتيمون دو مونك، واحد الاحساس بالنقص. هذاك الاحساس بالنقص سيتانير عندنا واحد الحاجه لواحد البرودوي اللي غيلبي لنا ديك الحاجه والنقص، وهذاك البرودوي اللي غيلبي لنا حاجه في النقص هذيك سي اون ريسورس، وهذيك لا ريسورس اللي سيبوزي رار يعني محدوده. ولا راسيوناليتي اشنا هي باش نقدروا نجمعوا بين هاد جوج ديال لي كونسيبت اللي هما لا رارتي ديال لي ريسورس و la satisfaction des besoins illimités. Donc, la rationalité, c'est l'allocation optimale des ressources limitées pour satisfaire des besoins illimités. Donc, comment atteindre cette rationalité? هذا هو الموضوع ديالنا واللي غنحاولوا نتريطيو في دو بارتي. لا بروميير بارتي اللي ديجا شفتوها في اس 1 اللي غنديروا ان بتي ريكابيتولاتيف ليها باش الناس اللي ما عندهمش فكره ياخذوا فكره. وبالنسبه للبرودكتور اللي هو الموضوع ديالنا دابا في اس 2. دونك بالنسبه للكونسوماتور غندوي على 4 بوين برينسيبل. البروميير بوين اشنا هو؟ on parle des choix et des préférences. يعني pour la consommation, pour le choix de consommation chez un consommateur, il doit faire des choix selon les goûts et les préférences de ce consommateur. يعني أنا مثلا نعطيو un exemple simple. أنا je préfère مثلا la marque Adidas، الآخر تعجبو la marque Nike، واحد آخر مثلا لاكوست،
Donc كل واحد عنده واحد le goût واحد la préférence propre à lui. Ou selon les goûts ou les préférences, elle va choisir par exemple le produit X, Y ou Z. Le choix selon les goûts et les préférences va procurer au consommateur une certaine utilité. À chaque de l'utilité, c'est-à-dire le منفعة لاش لايق ليه le produit. وهاد l'utilité, اشنو تنقصدو بالutilité, c'est la satisfaction que procure la consommation d'un bien. يعني ديك الحاجه اللي تشبعها لك لا كونسوماسيون ديال واحد لو بيان ديال واحد لو برودوي اكس ولا ايكغيك. دابا انت قلنا عندك واحد الحاجيات لوتيليتي ديال الكونسوماسيون ديال واحد البيان هي اللي غتلبي لك l'utilité ديال واحد لو بيان que tu vas choisir selon tes goûts et les préférences, va te procurer une certaine utilité qui est l'utilité, c'est-à-dire la satisfaction de le bien. واخا حنا فاهمين على هذه القضيه ولكن comment كيفاش غادي نشري هذاك لو بيان qui va me procurer هذيك l'utilité ou comment je vais maximiser هذيك l'utilité ملي غادي نشري هذاك لو بيان. بعدا باش نشري هذوك لي بيان qui vont me procurer l'utilité عندي واحد لا كونترانت كيف شفنا في لو بارادوكس économique. Je dois allouer des ressources. هنا بالنسبه للكونسوماتور لا ressource ou bien la source شنو هي le budget. Le budget, ça peut être un revenu pour un salarié, ça peut être donc le budget, c'est-à-dire le revenu, ça peut être un salaire pour un salarié, ça peut être une traite par exemple pour un fonctionnaire. Le budget, donc c'est une contrainte بالنسبة لي en tant que consommateur. اشنو هي contrainte؟ يعني واحد العرقلة. علاش؟ حيت محدود. انا لي بيزوان ديالي ما محدودينش ولكن البيدجي محدود. عندي ان ريفوني اللي هو محدود 5000 درهم 4000 درهم كذا. دونك واخا عندي دي بيزوان ما نقدرش نلبي كاع الحاجيات. هاد الحاجيات نقدر نلبيهم دون لا ليميت ديال هذاك البيدجي اللي عندي. هادشي اللي شفنا دابا تيخول لينا اننا نهضروا على لو بروبليم دو كونسوماتور اللي تيلخص لينا جوج الحويجات اللي شفنا جوج لي كونسيبت à savoir l'utilité et le budget. Donc pour maximiser l'utilité d'un bien, on a une fonction d'utilité U sous contrainte du budget. On a une fonction d'utilité sous contrainte du budget. La fonction d'utilité, donc je vois sous forme courbe de glace. Donc x fois y à la puissance alpha et à la puissance 1 moins alpha. C'est une fonction, ce qu'on appelle fonction courbe de glace. Fonction courbe de glace. Sous contrainte ديال البيدجي. البيدجي هنا يقدر يكون ان نومبر بيان ديفيني. هنا درتو اون فونكسيون كاين تقدروا مثلا تلقاو رقم يكون عندكم اون دوني. هنا x à la puissance alpha fois y à la puissance 1 moins bêta يقدر يعطيك x et y يكونوا دي دوني و à la puissance مثلا 2x fois y à la puissance 1 sur 2 كذا. المهم هذه c'est la fonction en général. هنا شنو عندنا البروبليم ديال الكونسوماتور اش بين لي ملي قلنا عندنا جوج ديال لي فونكسيون واحد لا فونكسيون ديال الريفوني وواحد لا فونكسيون ديال l'utilité. و pour maximiser l'utilité
on doit prendre en considération la contrainte linéaire et la contrainte du revenu. Mathématiquement parlant, si on souhaite faire une représentation graphique, غنلقاو هنا مثلا في l'axe désordonné, l'axe des abscisses, on a les x, l'axe désordonné y, pour les y. Donc هنايا عندنا la courbe d'indifférence. La courbe d'indifférence, il englobe tous les points qui nous procurent la même utilité. Par exemple, l'utilité égale à 16. En se déplaçant sur une courbe d'indifférence, l'ensemble des points va être égal à 16. C'est-à-dire, x, le point ديالها هنا مع y, le point ديالها هنا إلا ضربنا x y, غتعطينا 16. Ou n'importe quel point qu'on va choisir tout au long de cette courbe, إلا شدينا x وضربناها في y ديالو غتعطينا حتى هي 16. Donc عندنا la même satisfaction. Donc tout au long de cette courbe, on a la même utilité. مزيان. D'abord, les points واخا ils nous procurent la même utilité, mais ما عندهمش le même coût. يعني ماشي كلهم غنشريهم بنفس الثمن. Donc أنا عندي une droite budgétaire qui représente la contrainte budgétaire. هاد لا droite اشنو عندي فيها؟ هاد لا droite budgétaire اش تمكنني باش نحسب حسب l'ensemble des points اللي كاينين تحت من هاد لا droite budgétaire qui sont accessibles et dont il y a un seul point. وهنا في هاد لا droite كاين نقطة وحدة، عندنا نقطة وحدة اللي l'interaction الانتقاء ديالها مع لا courbe d'indifférence يعطيني le point optimum pour le consommateur. ويعطيني l'optimum عند le consommateur. وهذا le point هو la résolution ديال le problème du consommateur. وهنا فين تيكون maximum ديال l'utilité ديال consommateur. ونقدروا نخرجوا بلي quantité x étoile في la fin. يعني les quantités x étoile et y étoile qui sont l'optimum du consommateur. C'est bien, je pense que j'étais assez clair. Il ne m'a fait toucher haja. Vous êtes les bienvenus sur les commentaires, je suis là pour vous. Plus de précision, on fera plus de vidéos faire le consommateur NIT. Sinon, on va faire une autre vidéo pour expliquer le producteur. نتمنى نكون الفيديو عجبكم. Si vous avez aimé la vidéo, vous faites un j'aime s'il vous plaît. Et n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne. Comme ça تشجعونا نزيدو d'autres vidéos نقدروا نشرحوا لكم اكثر ونفسروا اكثر. واللي محتاجين دي ماتير اخرين كتبوا لنا سميت لا ماتير اللي محتاجين في ليكونومي وان شاء الله يكون خير. تبارك الله عليكم، الله يعاونكم.